He u, namel kamu nom e. Tuibong Government High School a Class 9 JNV coaching bol ding kahi jeh in, matah in kakithouvin, kaumna Tuibong a pat in Koite chan kalhai jin, kakile kit in Tuibong Peace Ground kavel in, kajo chan in PT kalhai jing in ahi. Jingkah matah ahi jeh in, koima aum be pon, mi alhom in ahi. Peace Ground kalhun in, kalal val in stadium banga asah a chun kachen, kakichol in katouvin ahi. Chuin kakoma chun nungah khat ana touvin, amel kamu chun hoi kasa lheh jeng in, ahinlah kahou ngam pon, aguh in kave ve tan ahi. Aman jong ground sunga PT lhai ho chu aven anui jin. Chuphat in kakum suh in, kithipsa tah in kakichom in, komsung kachop kan in ahile, kachom khel in komsunga kakhel lut tan. Komsunga chun chomkhat chat thei louvin ka-o den tan ahi. Chuin numei khat ahung in kajah, "He u, nakisuhkhah em?" atin. Kadadoi in ahile hoi kasah nu chu ahitan. Kajachat jeh chun kaseijin, "Ima kati poi, kaphanai," katin. Ahinlah akhut ahin lhangin aseijin, "He u, nakaidoh inge," atin. Chuin kakhut atuh in eikaidoh tan ahi. Chuin kavon kakisuh theng in, inlanga che ding kagot le eihin houvin, "He u, PT nalhai lou ding hitam?" tin eidong in, ken jong ajah, "Che tange, ajou le tuition bol ding kahi je," katin. Aman jong, "Kei jong hung tange, kei jong class jao ding kahi e," atin. Tuibong lang kajon lhon tai. Chuin ka in lam u kajon in, aman Tuibong bazar lang ajon tan ahi. Class kanei ding jeh in kakigong in class kajon pai tan ahi. Kalhun in classroom a ana kikim tauvin, chuin ading uvin, wish abol un, "Good morning, sir," eitiuvin. Ahinlah adang toh kibang lou beh in numei khat in, "Good morning, brother," ahin tin ahile, adang ho anui lha tauvin ahi. Chuin kaven ahile aman jong ajachan akun mang tan. Koi ahi jong kahepon, akoma kachen. "Please, lift up your face," kati le ahung dahdoh in, kaden. Peace Ground a kakimupi nungah nu chu ahitan ahi. Chuin kiphalam tah in, "I'm sorry, sir," atin. Ken jong, "It's okay, sit down," katin ama jong atou tai. Chuin attendance kalah, kavet nom nungah nu min het nom nan, aphat lhing tam tin ama kave ve jing tan ahi. Aban ban in kakouvin, "Naochong," kati pet in, "Present, sir," ahin tin, amin kakimelchih tai. Chujouvin khat cheh in introduction kakibolsah uvin, Naochong jong phat ahung lhin chun ajachat tan, asei ngam tapoi. Chuin akoma kachen, kajol in ahile, kintah in ahin seilhan atou tan ahi. Chuin pasal ho anui jun, ajachat ding jeh in adang ho kaphoh thim in class kala pan tan ahi. Nikho masa ni ahi jeh in chomcha bou class kalan kakikhen tauvin ahi. Kikhen in kaumden in whiteboard kasutheng in, chujouvin classroom a kon in kapotdoh in ahile, Naochong in eina ngah in, ajachat lheh jeng e. Chuin ajah a, "Nao, koi nanga ham?" tia kadoh le aman jong, "He u, nang kana nga ahi je. Kei a ding textbook chon che hite. Kanu na ojapu toh chokhom lhon in ati," atin. Chuin gari neuvin New Bazar kajon lhon in ahi. Shaolin Bookstore a kachol lhon in, chuin ajah a, "Nao, na in u hoilang ham? Kenga nache sangin nahung thah inge," katin. Akipah in a in chan kaga thah tan ahi. A in u kalhun lhon chun kile pai dingin kaum in ahile, anom pon kadadan a insung uva eikai lut in. Chuin anu jah a, "Henu, ka ojapu ahi je," atin. Chuin anun chibai eibol in cha eidonsah in ahi. Sottahpi kakihoulim un. Anun eitemin, "Boi, nanaonu hi apass na thei tei dia nahil angai je. Vei thei ahi jongle nahin vei jeng ding ahi," atin. Chujouvin in langa che dingin kakipatdoh tan ahi. Kache ding konin Naochong in eiton in, "He u, kanun vei thei ahi ati vang, nangin nei vei thei lou ding hi chu o," atin. Chuin kale ton in, "Kavei teitei ding nahi e," kati le, anuijin, chuin bye bye eibol in, kei jong kache tan ahi. Ajingin class kache kit tan, aman gate a eina ngah in, chuin eimu mu chun akipah lheh jengin classroom a kalut khom lhon tan ahi. Naochang kakoma aha um jeh in, aloi hon eite tha tauvin, ken vang khoh kasa pon. Naochang vang ajahcha lheh jenge. Mi lah a kaum khom lhon tengle eisal ngam be pon. Keini bou kaum lhon tengle vang a upa bangin eigelin, kakoma akingehsah e. Ken jong kanao bangin kagelin, aboina jousea kapanpi jingin ahi. Chule abang le a inchanu kagathah jin, anu jong akipah lheh jenge. Hitichun aman jong eingam sung tan, ucha bangin kahung kivop lhon tan ahi. Aloi hon keitoh eiphin tha tengule ka upa ahi bouve atin, aloi ho koma asei jin ahi. Hijeh chun kei jong kanao bangin kagelin kangailu lheh jengin ahi. Phat le nikho ahung che tan, ka inkoten kapute chanu kajol a kakingeipi dingin eitem tauvin ahi. Hijeh chun kapute chanu Kimboi kahelin ahile, ama jong anomin kahung kingai lhon tai. Chule Kimboi in eilungset lheh jengin kanung ajui jui tan ahi. Nikhat, nilhah langin class kanei tauvin, Kimboi in classroom chan eihung kilhonpin ahi. Kalhun lhon chun naochang in gate a eina ngah in, Kimboi toh kakilhon lhon amu chun classroom sunga ajam lut tan ahi. Chuphat in nommo kasan, Kimboi in a kale solin ama jong ache tai. Classroom kalut chun naochang aham tapon, eihou tapon ahi. Ken jong kahou deh pon, chan kamoh vet tai. Class a teaching kabol jong hoitah in angai tapon. Chuin akoma kachen ajah, "Nao, ipi nati ham? Nadamlou le in langa nakile ding hitam?" katile alhisoh in, "Henge, che tange," atin, ken jong kasol tan ahi. Ache chun gate akhal chanin eihin nungvet in kalung ase lheh jenge. Ahinlah ajinga panin class ahung jao tapon, kalungthim anommo lheh jeng tan ahi. Class ahung jao kha talou jeh in, nikhat class kichai jin a in uva kachen, hon sunga ankam ana seh in ahi. Kei eimu chun insunga alhai lut tan. Chuin insunga kalut in ahile, anun chibai eina bolin. Chuin naochang jah a, "Nao, ibola class nahung jao jilou hitam?" katile eidonbut pon. Chuin anun guhthim in kajah a aseijin, nikhat matah in ahung kilen, ahung lhun chun akap in, "Ipi jeh a kap ahi kadoh jongle eidonbut kit lou," atin. Chuin ken jong anu jah a, "Hiche nia chu kadampoi ati jeh a kahin masol ahi. Iti damlou ahi chula kahepon," katin. Chuin kajol in, "Nao, jingle class nahung jao teitei ding hichu o," katile anom pon. "Jingle kahung puipa ding nahi," katin. Ka in u kajon tan ahi. Ajingkah matah in kachen kagapui tan ahi. A in uva panin gari neovin kahin pon. Kanung langa eikoi jin, kachunga akingai jin. School kahin jon lhon tai. Chuin class kalauvin, class kichai jin a in uva kagale thah kit in ahi. Chuin naochang in kajah a, "He u, nikhat a nahin kilhonpi nungah chu koi ham?" atin eidongin. Ken jong ajah a, "Nao, kanaote ahije," katin a in u kalhung lhon tan ahi. Sunin Kimboi toh bazar a thil chon kache lhonin, mun khat a kolchu tui kadon lhonin kakichol lhon tan ahi. Chuin kakihei jin ahile lampi gal a pat a naochang in eina vet jing chu kamun. Chuin kachen kagapui jin kolchu tui kadonsah in ahi. Chuin Kimboi jin, "He u, koi ham o?" atin eidongin ken jong, "Tuition a kanaote ho ahije," katin. Ahile Kimboi jin, "Lungset aume, hung lhon o, von chohpeh nge," atin. Naochang kapui lhonin von cho dingin kache tauvin ahi. Kimboi jin naochang sangkhol khat le taka khat achohpeh tan ahi. Jingkah khat naochang pui jin kache kit tan ahi. Ama ana um pon, apute kho langa che ahi dan anun asei jin. Chuin anun kajah a asei jin, "Boi, nanao naochang khu nahet them angai e. Cha chang khat seh a kanei ahi jeh in among jou ji pon. Chule nang jong nahin ngai lheh jenge. Kamut kon lhon tengle nangai dan ho asei jin. Class a nahung pui ding kal angah lal lheh jin ahi. Chuti ahi jeh chun nangin jong ase lamin gel dan lang, akipana ding ahi pou le nanao bangin gel in lang kivoppi jin. Kajipan hiche cha khat eidalhah peh mana lungmong hamham kahin. Alhasetna ding le alhisona ding kapum phal lou ahi jenge," atin alhisoh in. Chuin kalhamon in, "Henu, lunggim hih in, keiman aboina jousen kithopi nange, lungkham hih in, keiman hin lhamon ji nange, katin ama jong akipah in, chujouvin inlam kajon kit tan ahi. Keiman kahet lou vanga, naochong in aguh a eina lungset ahi dan kahetan, kingaipi ding vang kanom lheh e. Ajeh chu amel ahoi jin, numei phatah ahi ding jong kahen ahi. Ahinlah kingaipi kit ding chu Kimboi toh kingai kahi tah jeh in kadet thei kit poi. Hijongle kanao banga lhamon ji dingin kakigel tan ahi. Class a kache tengle kakivop pin, katilkhou jin, kalhamon jin ahi. Aman jong kathu angai jin, He-u, nang tobang he-u ti thei ding kanei le, kati e, atin ken jong ajah a, Nao, kei kaum hila, na upa bangin neigel inlang, lungmong tah in um o, katin aman jong, He-u, henge, nei lhamon jiji tang o, atin chuin nehthei kachohpeh in, a in uva kagathah tan ahi. Chutichun, kaphat tampi naochong koma kahin mangchet chatan. Aman jong eingai lheh jengin ahi. Ahinlah Kimboi kachunga alungnom mo pan tan. Ken kanao banga kagel ahin, tua naphat tampi namankhompi vang kadeipoi, atin alungnom mon. Chuin ken jong ahipoi, lungset umtah ahi lhon e, anu toh abou chengkhom ahin, kanao banga kagel jeh a kakithopi ji ahi. Chutin gel se hih in katin kalhem lungmong tan ahi. Phat le nikho ahung chalin, tuition kichai jin, achom beh in naochong home tuition kagabolpeh e. Chuin exam nikhon jong keiman kagalhonpi in ahi. Ahinlah nikho chomkhat jouvin thinglhang langa kachedoh in, sumlon kache tan ahi. Network umlouna gam ahi jeh in, koima toh kakihou tapon, thu le la akija tapon ahi. Choldo nikhat, lunghal tah a guitar kasei a, kamao laijin, kaumna nu kakoma ahungin kajah a, Minboi, nanaote khat adampoi, tin thu ahin lhap ve, atin ahile, kalung adongin, kanao koipen damlou hintem, tin kalung atheh tan ahi. Keima naote ham ole Kimboi ahidem, naochong ahidem, katin kalunggim lheh tan ahi. Chuphat in, kaumna nu koma kaseijin, inlanga kache tan ahi. Kalhunin, kanaote ho la adamsel un, kanu le kapa koma kasei le la ahepha lhon pon. Chuin Kimboi koma kache le ama jong ana lungdong lheh e. Chuphat in lungdong tah in kakingaiton, naochong ahi ding kagingmo tan, apetpet in inlama gari neuvin kadal tan ahi. A in u kalhun chun anun ana toupin, kei eimumu chun kakoma akap jeng tan ahi. Chuin lhiso pumpum in kajah a, Boi, hoilanga gache nahi, nachedoh kah a nanaovin nahol hol jenge, atin. Chuin ken jong, Henu, iti damlou ham, katin. Chuin naochong koma achen, amai ahohdoh in ahile, amit natna chu kamutan, kalai ana lheh jengin ahi. Amit na a hah theilouva doctor hon ana tompi u ahitai. Eihin kouvin, He-u, kahin ngai e, atin. Ken jong, Nao, ken jong kahin ngai jeh a kahung ahi. Kahung vaigei jeh in neingaidam tang o, katin. Chuin punat umtah in kajah a, He-u, namel kamu nom e, atin. Chuin kamitlhi apot tan ahi. Chuin kalhamon in, Nao, hung dam loi loi tang o, nadam tengle neimu ding ahi, katin. Eingai lheh jengin ahi. Adam kahsen kaumpin, amavang amit adam jou tapon ahi. Chuin Kimboi ahungin kajah a, He-u, naochong hinkho man kave jou poi. Hijeh chun jolin lang kingaipin, atin. Chuin ken jong naochong koma, Nao, kahin lungset in kahin ngai e, katin. Chuin kei lama ahung kiheijin, Kimboi in naochong koma, Nao, na u Minboi in kahin lungset e ati chula, nom in lang nomtah in hinkho mang khom lhon in, atin. Chuin naochong jong akipah valin, kap pumpum in akithouvin eikoijin, kajah a, He-u, namel kamu nom e, atin. Chuin kalhamon in, Nao, ken jong namel hoina kamu nom e, hung dam loi loi o, katin. Hiche nia pat chun Kimboi toh kajen lhonin, lampia kakai lhonin, kakichem khom uvin. Chuin naochong in kajah a, He-u, kho kamu jep jep tai, atin akipah lheh jengin ahi. Chuin kipah tah in eikoijin, ken jong olchan, Mwah, tin kiss kaga bolin ahile, in chunga pahcha phung chu huijin ahin semin, kachung lhona pahcha hoitah ho chu gojulha bangin kachung lhona ajulha tan ahi. Thusim hichan in kichai tai, aban kit tengle kimu kit tau hite.